Hola chicas, el día de hoy vamos a estar lavando con este jabón líquido para telas, se llama Bel Rosita. Y bueno, pues lo voy a estar probando para ver qué tal, si sale limpiecita la ropa, si huele bonito, y yo les voy a estar diciendo. Y también el jabón Downy, perdón, el suavizante para telas Downy. Y pues comencemos a lavar de este lado. Yo tengo mis colchas sucias para lavar y bueno, pues vamos a estar sacándolas. Pues es este ponchito. Pero bueno chicas, antes de todo voy a llenar la lavadora. Yo voy a estar llenándola con cubetas de agua porque en este momento no está cayendo agua, pero la manguerita blanca que viene en la lavadora se conecta aquí y se puede conectar con una manguera de las verdes normales que vienen, que tienes en tu casa para regar y eso. Y bueno, pues aquí yo le tengo que poner lavar, se puede poner centrifugar, pero ahorita no vamos a secar la ropa, centrifugarla, la vamos a estar lavando, así que déjenme llenar la lavadora y seguimos. Y bueno, pues voy a estar quitándole esta tapita y la voy a colocar aquí. Chicas, antes de empezar a llenar la tina, vamos a checar que aquí no diga desahogar, porque yo ahorita lo tenía en desahogar y se me empezó a tirar el agua. Debe decir normal. Y pues comenzamos a llenar la tinita. Y bueno chicas, por lo pronto yo le voy a dejar aquí en el nivel 1. De esta parte tiene unos numeritos que casi no se ven, pero está numerado. Y pues por lo pronto lo voy a dejar en el 1. Le voy a echar el ponchito y ahorita veo si le hace falta agua o con esa agua. Y pues aquí le voy a estar echando el ponchito y lo voy a sumergir. Chicas, la verdad el ponchito está bien sucio, ese no lo había lavado, tenía ratillo. Pero pues si veo que está muy sucio le voy a dar 2 lavadas. Y bueno chicas, pues aquí yo ya llené la lavadora. Y ahora le voy a estar echando una tapita de jabón líquido Bel Rosita. Y bueno, pues confirmamos que aquí ya no esté en desagüe, que esté en modo normal. Y le vamos a poner 15 minutos. Y acá debe de estar en lavar. Chicas, se me había pasado decirles que yo le he hecho cloro. Le voy a estar echando un chorrito. De todas formas, ahorita le voy a poner otros 15 minutos. Y pues yo a todas mis colchas les echo cloro, les echo un chorrito nada más. Y pues vuelvo a taparle aquí. Miren chicas, les voy a mostrar 3 tipos de jabones líquidos. Y bueno, pues yo ahorita estoy probando chicas, para ver qué tal sale. Y en mi próximo video estaré probando ya sea el Roma o el Foca, para darles mi punto de vista. Y pues veremos qué tal sale ahorita el ponchito, si huele bonito, si quedó limpio. Y pues te invito a que te suscribas a mi canal para que veas los siguientes videos donde te estaré mostrando estos jabones, el Roma y el Foca. Y pues veré cuál de los 3 deja la ropa más limpia y con olor más bonito. Si veo que no me agrada mucho usar estos jabones líquidos, pues voy a regresar al jabón Roma pero en polvo. Y pues bueno, yo ahí les estaré contando para que pues estén al pendiente de mis próximos videos. Y bueno chicas, pues aquí ya terminó de enjabonarse. Ahora lo que voy a hacer es darle en desahogar. Pero antes vamos a bajar la manguerita y la voy a estar bajando al piso. Y ahora sí le damos en desahogar. Y
pues aquí le voy a ir poniendo en centrifugar para pasar el ponchito aquí. Miren, chicas, esta, para que no se les haga complicado que le jalen y no puedan, se le presiona así y más fácil. Y bueno, chicas, pues voy a esperar a que se tire el agua y voy a exprimirlo lo más que pueda aquí con las manos. No se necesita hacer tanto esfuerzo, nada más le quito poca agua con lo que puedas con las manos, y lo vamos a estar pasando de este lado para centrifugarlo. No importa que tenga jabón, así lo vamos a centrifugar y pues ahorita van a ver. Y bueno, chicas, pues vamos a estar exprimiendo la colcha. Como les dije, esta tiene jabón, pero no importa, así vamos a estarla echando en el centrifugado. Y la vamos a estar acomodando. Le ponemos la basecita esto que va así. Nada más se la ponemos encima. Debe de quedar la ropa bien parejita para que no se mueva tanto la lavadora. Y ahora le vamos a dar centrifugar. Tienes que estar al pendiente de que acá no esté en lavado, sino en centrifugar. Y pues le ponemos, que será 2 minutos. 2. Y bueno, chicas, pues aquí ya dejó de centrifugar. Una vez que abres la tapadera se detiene, pero pues ya había terminado. Le presionamos aquí, sacamos la basecita. Esta basecita debe de ir así para que no se mueva tanto la tina. Y bueno, pues si ven, sale bien livianito, y lo vamos a estar echando nuevamente de este lado. Y ahora le voy a echar el agua para echarle suavizante para telas, Downy. Como ya le voy a echar el agua para que no se me tire, como aquí está en desahogar, si le echo el agua se me va a tirar, entonces le damos en normal y pues de esa manera ya no se tira. Y acá pues ya no le vamos a poner centrifugar, lo voy a dejar en lavar porque vamos a volver a tallar aquí. Bueno, chicas, pues aquí le vamos a estar poniendo 15 minutos. Y le voy a estar echando la tapita de suavizante para telas. Le voy a echar 2 tapitas. Le vamos a volver a dar otros 15 minutos ahorita que termine, para que quede bien limpiecito el ponchito. 2 veces 15 minutos. Ya le puse una vez y ahorita que termine otros 15 minutos. Nada más 2 veces. Miren, chicas, pues así es como se está
enjuagando con el suavizante para tela. Chicas, a la hora de jabonar el ponchito con agua y jabón son 2 veces 15 minutos. Igual con el Suavitel son 2 veces 15 minutos, perdón. Prácticamente son 30 minutos de cada uno. Miren, chicas, pues aquí ya casi va a terminar de lavarse. Ya casi llega hasta acá. Y bueno, chicas, pues aquí ya el ponchito se talló 2 veces 15 minutos. O sea que duró media hora. Y pues ahora lo que voy a hacer es desahogarla. Nada más voy a bajar la manguerita. Y de este lado pues le doy en desahogar. Y miren, chicas, al final aquí queda la pelucita guardada. Toda la pelusa que suelta la ropa o el ponchito pues queda aquí en el filtro de la lavadora. Y pues este lo tenemos que sacar. Nada más le presionamos aquí y lo tenemos que enjuagar para que pues te dure mucho. Ahorita lo voy a enjuagar, pero esto lo voy a hacer al final. Ahorita lo que voy a hacer es centrifugar esta para ya tenderla en el lazo. Y bueno, pues como les dije que para centrifugar se le pone aquí. Y pues voy a estarla exprimiendo para echarla de este lado. Y aquí pues la intentamos acomodar para que no vaya a moverse tanto la tinita, la que va aquí adentro. Y pues la acomodamos de una forma que quede parejito. Y ahora sí pasamos a ponerle esta basecita. Y para centrifugar le voy a poner nada más 2 minutos. Y bueno, chicas, pues en lo que se está centrifugando el ponchito, yo lo que hice fue lavar el filtro donde se guarda la pelucita. Y pues se lo voy a poner. Y miren, chicas, aquí vienen los niveles 1, 2, 3 y 4. Yo la lavo la lleno al 2 o al 3 cuando mucho. Y bueno, pues ya terminó de centrifugar. Y miren, chicas, qué livianito. Bien livianito, nada pesado. Miren, súper livianito. Ahora sí se me va a hacer súper fácil tenderla en el lazo. Y bueno, pues vamos a tenderla. Y bueno, chicas, pues obviamente este video lo estoy editando días después de haber lavado. Y pues quiero decirles que el jabón me encantó, dejó el ponchito oliendo muy bonito.
No se le fue el aroma tampoco del suavizante para telas Downy. Huele riquísimo y pues la verdad quedé encantada con ese jabón líquido. Y pues estaré probando nuevamente los otros jabones. Y ahora lo que vamos a hacer es con un trapito secar todo alrededor de la tinita. De este lado yo le seco y le limpio. Y de este lado también. Y pues yo aquí voy a guardar este, aquí mismo. Y ya nada más lo cierro. Y pues chicas, para dejarla lista para la siguiente lavada, pues le doy en lavar. Y aquí en vez de ponerle desagüe, le pongo normal. Y pues listo, ya quedó chicas. Esa es mi lavadora y esa es en la forma en que yo lavo mi ropa. Te invito a que te suscribas a mi canal. Y bueno, hermosas, pues así es como yo le entendí al manual. Si tengo algún error, pues dejen su comentario. Espero que te haya gustado mi video. Si te gustó, dale manita arriba y nos vemos en otro videito. Bye.